Hay un principio que dice que el bien no hace ruido y que el ruido no hace bien. Y de ahí se deduce un principio muy sencillo, que es la importancia que tiene el silencio, o el hacer las cosas sin hacer ruido, porque hay escondido ahí algo muy grande. Saber escuchar el silencio y los valores que no son rimbombantes y maravillosos nos permiten descubrir aquello que dice un proverbio chino. Si tienes algo que decir, que tu palabra sea mejor que el silencio. Y con eso el silencio está puesto en el primer orden de los valores del hombre.